mapatawa talaga ako dito. Mapapatawa ka pa o hindi pag ganito ang mangyayari. Let's dance. Nasimula pa lang. Oh, ha? Napahanga niyo. Dancer eh. Dancer yan. Yun o, niyakag niya na. Dance daw, dance. Dance, dance daw, dance. Ayaw. Oh, dance daw, dance. Ayaw. Inudgod na yata yun. Ayun. Pilitan ka talaga sumayaw eh. Sumayaw naman inudgod eh.